Жаңа жыл мерекесіне орай. Ұлттың арна тек қана көтеріңкі көңіл күй сыйлайды. Деген нәрсемен жұлдыз болып кете ма? Өкінішті. Адамның миын ашытты. Бізбен бірге күліп, ел қатарлы 5 көрпе 4 жастығына келдім айналайын. 3 көрпе 2 жастық. WhatsApp-та суреттері бар ма еді? Факт бар. Бізбен бірге қалжыңдаңыз. Жарқын жүздесулермен мерекелі хабарын бастаймыз. Сырлы сұхбаттардан әсер алыңыз. Содан кейін бар Бозторғайды мен түсіндім айтып. Отандық комедияны тамашалап. Жұмыс керек емес па? Жұмыс керек. Қандай жұмыс? Официанттың жұмысы бар. Қазақ киносының классикасына айналған туындылармен қауышыңыз. Міне дәрігердің өзі де келді. Керемет. Сонымен қатар Disney компаниясы ұсынған қош келдіңіздер. Не? Ол мұнда рестеп жүр. Ең үздік мультфильмдерді көріңіз. Мынаның бәрі салған. Жүрек. Әуелеген ән әлеміне үңіліп, бүгінгі күн өзгелерден ерекше. Ең үздік мега шоудың гала концертімен сусындаңыз. Сіздерді шын жүрегімнен жаңа жыл мерекесімен құттықтағым келеді. Әлемдік деңгейде шырқалған қазақ баласының ғажайып үнін тыңдаңыз. Ең бастысы, сахна сыртында ажиотаж. Сәнімен салтанаты жарасқан мерекелік концертті өткізіп алмаңыз. Кимейсің бе бетперде? Заң бір ғой бәрімізге. Ұрыспаңыз? Аға, тұра тұрыңызшы. Дене қызыңыз көтеріліп тұр ғой? Әне, өзім қыз оған жігітпін ғой. Жаңа жылдық көңіл күй. Алып қашып кетті деп айтпайсыңдар ма? Арттарыңдан қуғыншы жіберетін едің ғой. Біздің арнада.